Овде но Джаковиќ сигурно нема нека столарија. Ну ти сад еден покен укачка чад лепто. Kur sasis du talėjojom, esat, kad grų, jie tų ir banės, neki miškų, adant takim, kur tojene komunas, adiant džini, adam džita tėjo timi takų, dėki mika kunga, kur toje čia talėgan sama par. Nisam oduzela stan, nikom ništa nisam uradila. Nisam ni uzela. I prema tome neću da odustanem od mojega, da nije moja ne bi došla. Ndoshta kjo skofa jam o sërë, but brëna që në kanë po? Shkjet që në kanë po? Këne një janë një kërë një kërë shtë të mërena. Shme shikurisht një kërë një kërë. Nikom ništa nisam uradila, a oni što mene ne vole da me vide odan, ja razumem što sam Srpkinja. Ne, zašto sam drugo? Samo što sam Srpkinja.